Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Agday ta. Mayaten ti suot ko. Nataera kung iti dayto asuot ko. Sigurado. No makita nakwanan ni Kapitana Gina Akraskaw. Ay sus! Ay na, mayat Ay sapay kailiw kung makita. Enteng! Ay, inak makimiting iji munisipyaw. Agur-uray kanyak ni Apo Mayar. Ay na, Apo, nagbanglo akon. Mabangong mabango. Ay, kasanaw. Kat imbukbok mun samot amin na di tabagin tay bangbanglok anangina. Kwa? Bangbang lumot akong kunam. Apay nasken nga ibagam anangina. Ay talaga mo't anangina. Na! Daytan ti kanginaan alakok abang banglo. Sa nga ribok ti maysa. Na, parupan pa'y asa nga ribaw. Pudno, mate. Angam aguray ka. Ay, nagbangbanglo ka, ngam di ka mo't nagdigaws. Ay, nagwisik-wisik ka kung iti danom itay. Na. Husto day jayan. Ay, inteng. Awan sirbi ti bangbanglo, no di ka mo't nagdigaws. Ay, aginagaw ti ang dod kan nabanglo. Anya mo tan? Pudno, mate. Naala, inka agdigaws, inteng. Na, agdigos nga. Nagwisik-wisik ka nga rodin. Ay, inka kat agdigosain. Apay, di ka mabaen iti kasta nga angot mo. Na, ay, at least ada na banglaw. Ala, inka kat agdigosain. Kan agpeles ka. Nakababain no di ka agdigaws. Ay, saan dun? Naglamin ti danom. Kung nagbangbanglo ang nga rodin. Enteng! Di nakrurudan. Na, Sige, inka agdigaws. hey? Digos. Na. Makapasuron. Na, agdigos ka. Tadi ka kat mangibabain. Ay, nalpasa kung anagdigos banan. Yan nanday pagsukatak. Na, kasta ka di tinagdigos? Na, saan mo't ba sa tabukot mo? Day tala ang matakyag mo ti binasam? Ay, nagdigos nga rodin. Nay. Ay saan ang mabalin, inteng? Ala, inka agdigos. Ay, maladaw akong iti meeting Uray saan kan ang makimiting no di ka agdigos? Iyay. Ay, kababain ka laang ijay. Saan lang asika ti maibabain? Uray siyak nga asawam. Ibagadan taw, abaybayan ka. Bayam lata ata, ibagada ti kayat da. Anya ko ma? Ay, saan ang mabalin? Ala, agsubli ka ijay banyo, ta agdigos ka. Mutoy kit din ti pagsukatak. Ay, saan ang mabalin, kunak mait? Ala, umay kanta digusen ka. Digusin nak. Apay ubeng. Hay, basta, umay kan, inteng. Bantayan ka nga agdigos. Tapno sigurado nga agdigos ka. Dayta, tuyay. Nakasakdo akaw, niti pagdigos ta. Ay, mayat ba daw? May mayat mo't lang no agdigos ta itinal daw. Tapno ka na yun a presko ti bagita. Nang runa pa, nabara ita ti panawan. Wain, iso nga ron akanayon na presko ti bagay. Tainal daw, ti panagdigos ta. Mayat iti bagay. Lumag-an tirik na, no kastaan nakadigos ta. Alang araw, tintagdigosain. Sige, aginigod taman, tapno maikat ti kabkab. Antay, naitulod ko niyang ka laging kay di munisipyaw. Nasaya at mat. Nakamisot matantay. Adan samot kinagura na. Damdamagak ngam di na matibaga. Sabi na ibay ako na. Ay na, pinilit ko ngamen nga agdigos. Ngamen, binuyatan na laang iti danom dagiti saka na. Nalpaskat ka na. Ay, unay niyang kalintay. Ay, agasam, tamapan makimiting anak ka ang dod. Awan na antay. Awan ti mayat ang makiabay kan kwa na ititugawan. Isumot lang ti may babain.
Imbag man, ta kaya't mo ti makiabay kanya, Kapitana Gina. Oh, wan, Kapitan Enteng. Apay, di mo kaya't ti adda kaabay na. Saan man, kaya't kula unay, nang runano kasken ka na pintas Kapitana, ay sus. Wan met Imbag man, ta saan ka amadurman kanya makiabay? Ha? Ne, apay ko kat nagbanglo kamot, Kapitan. Saan kamot ang dod? Tapno kadurman ka. Agyaman nakno kasta. Amom ka di, Kapitan. Adda nangag ko asayang gusang maipapankan ka. Kunada, akabutang mo kanu tinanom. Isoan na ang dod ka, Kapitan. Anya? Ngam, siyak ti makapanagnak asana pudno. Ngamin, nakabangbanglo kan tupay. Natairak pa'y kunam Isuman! Oh, dito yan ti paradaan mi, Kapitan. Agyaman na kiti panangitulod mo kanya. Awan anya man na Kapitana Gina. Umay kanto pasyaran ije balayo Areglado, Kapitan. I-text mo na tano umay ka. Taag party ak iti native amanuhok. Ay na, di uray man inaldaw. Ay sus, di pa'y kat inaldaw nga agparty ak iti native amanok. Saan man Kapitana Gina? Puwira ngaw, umay kanto sarungkaran. Sana balay, ta kunamot nga awan asawam. Awan ti agungat. Awan talaga, Kapitan. Alangarudan, inakon aglugan. Agawid kamatan, taamangan urayan na kan ni misis mo. Marituyang, nagpintasan day ta skirt mo Kasla kalablabamay. Ay, wun maray. Kalablaba. Kan kadigdegos ko pay. Madlaw nga raw. Madlaw kuman nga inaldaw kang agsukat maray. Saanen akas idi awan week ti palda masuot mo sa ambo sukatan. Kanayon kami itan nga agdigos kin ni Badung ka maray. Ay ka nasaya at ano kasta? San kami akaskin ni Kapitan nga ang dod. Kabuteng na nga raw ti danom. Ngamda kami kin ni Badung ka. Ay inaldaw ang agdigos kamay. Iso ka di nga imay ka dito tersinak. Ta ipakita managdigos ka. Ay wala. Kun umayak mo't makiistoryakan ka. Ala awa mo kidi aramidak ita Agur urayak la iti gumatang. Ala amaray. Mangirwar ka iti merienda. Ag merienda ta. Di kagdanag tabayada. Saan nga utang? Ay ka nagsayahatan ngay no kasta maray. Adda kwartak dito maray. Isu asigay. Mangisagana ka iti pagsangwan ta. Nyala soft brain kanda imas at tinapay. Paray, nakaisam ka, matamasabat ka. Ayun, paray. Naggapuak man ije munisipyo. Kat ada na amok na pintas balasang. Ha? Balasang? Wait. Nakto sarungkaran. Ay, kuyugan nakto Ay, ariglado paray. Nagpintas. Among ka di. Kuna na bang luak ka no? Anya? Kinusan ka nga agdigdigos, paray? Nagdigos kanayon na kon nga agdigas, paray. Itikas ta. Ada umasidaga chicks. Amom ko arap. Ada man ng chicks ni Uncle Mau. Chicks? Laklakayanan. Ag chicks pa'y laang. Kasta matikunan na. Nuadaman chicks na. Pagkukwartaan na laang ni Uncle. Uray basta da chicks na. Mamati ka mait. At utupan ti chicks na ijay. Kitnusan agdigdigaws. Inkaminto ka no sa rungkaran tay chicks na. Agar-aramid lang ni Uncle iti parikot na. Kuyugag to man namang sa rungkar iti chicks na. Tapengkag no pudno mo lang at chicks na. May isa ka man itatabadaw. Saan mo na kuyugan?
Ang mga may ramraman ka lang iti agbalin na parikaw. Ay nawon maribana ang mamati ka iti imbaga. Ni batong ko amismaw tinag ko na kanya. Ni kapitan ka no amismaw tinangibaga ni badong kaaw. Anya. Ay na, marituyang. Anya ka di day tanga ibagbagam. Agar aramid ka lang itisan a pagkinaawatan da kapitan kan maribanang. Iso nga rod arimwarda ita. Tamapanda ka no pasyaran tay checks ni kapitan. Pudno nga ta. Wen maray. Isumot lagayam ang nagdisnodo ni Inteng ang nagdigaws. Imbis asigod kat pilpilitak pa'y. Sakat nagbayag pa ijeban niyaw. Pasinaysaya at nakanot ni nagdigaws. Ha. Sakat inusar naman ng taybang banglok ang nangina. Aw, makita maray. Kaya't asawunday ta. Apod no at chicks ti sarong karanda. Ay, ang mga numay sa laang mo't apagayam ni kapitan. Imposible pa'y laang mo't nga ag-checks. Mala, bay anyaw ta inton sumangpo ni badungkaw. Damagag tukun kwa na. Nupod no at chicks ni kapitan ti sinarong karanda. Naimbag tadakan pa daw. Kumusta tay napananyukin ni kapitan? Chicks kaday ti sinarong karanyaw ke chicks ni kapitan. Saan mutan nga aminan ni parenting at chicks na? Friend na kanulang. Aya, anya tinapaliiw mo kadakwada. Basta naragsak na may ngagsarsarita. Kag napintas ka di jay babae. Ay, na. Napintas Kursunada nga rad. Anya! Kurso na tam! Kay Dwayne, apay dakas ka day no kung nakakursunada. Ha! Dakas batong! Ay, unay kantuyang. Saan ko mo nga sawaan? Kursunadak lang! Apay ngayon may ka dito'y balay ka, wantibanang. Anda ka di bagam. Ay, sapsapulak ni Uncle mo. Nagdigos itay. Nagbangbang lupay. Napanakla ijay CR, awan matan. Rimwar nga taantay. Ang mga nunapan naman sinarungkaran tay ko na ni tata ba nga chicks na. Anya. Unantay, pudnon sa nga da chicks ni Angkail. Iswa ka na yun ngagdigaws ka nagbangbanglaw. Ay, ti awanan bain alaklakayan. Ha! Sumangpet to lang tamakita na. Saan ko apastrakan ijay balay? Agnaudlangan ijayan ti chicks na. Nimsan mo pa na panaknakan no pudnawan tay. Tinasayat, pankempay, no pudnwa talaga, wanusan. Ang mga no friend na laang. Agam sigon iti obserbasyon ko. Kaslapod numat. Ulay pay, pankempay nga umuna, no pudnawan tay. Nay, sabali mananti kawas mo ita, amaray. Kan nadalus mat, sakit nagbanglupa. Ay, talaga mo tainal daw nga agdigos. Kan siyempre, agpabangluak mo ta. Apay, adda ka di lalaki, maray. Ha? Lalakay? Ay na, Na, nagsayaat kat kumano at damaray. ha? Kayat mo nga adda lalaki, Ay wala, basta guwapo. Na, Ay maray, iti panagkunam nga ta, adapay mayat kanya agwapa. Ni badong mula ang tinaggustukan ka. Ay, di kan agpantasya. Na, Ayun gaya maray. Anya nga iti madamag kin ni kapitan. ay kapitan lata. Anya kumangay ti madamag kan kuana. Nga adda chicks na Ay. Bayam daytan. Nariga ti mairamraman, maray. Day. Mangmangan kan inteng. Dinak inuray. Imuna akon. Sigud mat nga aggidgid danta amangan. Itaman pa'y akanayon ka nga umuna amangan. Ken
Kasla sa bali akanayon ti ayan ti panunot mo kadagitoy Ay pampanunutak ni Gina. Gina? Katwan. Tay gayam ko a kapitana. Na, Iso nga ron adardarasak ti mangan, ta inakmanan ije balay na. Ta agaramidak iti kulungan ti pato ken manok na. Ta agtaraken iti ta imbaglakan o apagkwartaan na. Kasta ka de, inteng. Iso adi naksinghan. Ta ituloy ko ti mangan. Ta inakon ije balay ni Gina. Apayan tay, imay ka manan dito'y balay ka. Agparparikot ka kadimanan kiniangkail. Ay, kasla mamati aksa nga adda chicks na kwarog. Pagkunamay tantay. Ay, kasanaw. Inaldaw nga agdigos. Nagbayag iti sangot ti sarmeng. Kanayon pa'y nga agbangbanglaw. Kan masapol kano anaplantya ti isuot na. Idinto tako na naman nga agaramid la iti kulungan ti manok iti balay ti gayam na akapitana. Kasta ka day, antay. Ay, wan, kwarog. Kasla awan bibiyang nan kanyak. Umunalatan amangan. Kan maturugan iti salas. Kasla awanan bibiyang na kanyak. Ay, day tantima de, antay. Wine, madya talaga. Ay, saan mo nga itulok, antay? Lapdam ni angkail. Stuck on you. I got this feeling down deep in my soul. Inteng! Agdigos ka manan. Natural Taing kanto manan sarong karan ti chicks mo. Daya, awan tupay. Manipod ita. Jak kayatan arumwar kapay. Ha? Apay ngay. Padasem ti rumwar manan. Tasaan kanton apastrakan dito balay. Naa. Ha? Ay sarong karakla ang matay gayem ko a kapitana. Awan mo't madingar aramiden may. Agpatpatulong la kanyak nga agaramid iti kulungan ti manok ken pataw. Basta saan kan arumwar. Oh, Agpatingga ka dito'y kabildatan. Taiti ka nito amaamwak amapan ka ijay ile. Wano umadayo ka dito'y kabildatan. Ha! Talaga asinaan kan. Anya. Awan mo't madingar aramiden mi. Agayam kami lang mo't ni Kapitana Gina. Kasta Uray awan. Ngamno si ka. Adda pa nagustom iti dayta a kapitana. Na- Nga uray gayam lang ti pangibilbilangan nakan ka. Kwa. Kwa. Sige man laangan. Palubusan ka man laangan. Ala, agawa am nga rod ti mangan tarumwarkan. Puno aya. Inalpas ako. Inakagtutbrasan. Sige enteng, agawa am. Ngamjak kayaten nga agawid kapay dito'y balay. Ha! Ha! Ala, pumanaw kan. Alaam amin na nakawis mo. Yay. Amin agamit mo. Alaam, tapno awanan ti subsubliampay. Ngamen, saan ka mutin akayat? Di kan pagtatakunan. Ala, pumanaw kan. Anya? Apay ti kunam, kailalaan ka. Asan? Pumanaw kan, tapno awanan ti sakit ti ulok. Tapno awanan ti asikaswal. Anya? Kwa banang. Ilakok matan ti balay. Tapumanaw akong dito'y kabildatan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagpig sa lakit din ti tudo na idirabi Una, nagpaot pa yung mga ron dayjay ato daw. Imbag no awan tinarga ay, wano nailos di taturod ken bantay. Sana maliklikan day ta apasamak. Nang runa kat nagado ti pinukan dagiti nalay nga aguging iti kayo. Ay, maiparit ti aguging iti kayo. Angam addalat tamot mangilibas nga aguging di tabantay. Iranada ti aguging iti rabi. Depanda iti aldaw. Tapno awan asok na. Ngam arunan da kanumanan iti rabi ay. Ay, nalaing da iti kalukwan. Angam no maminsan, no awan pangalaan da iti kananda,
kapilitan nga aramidan da. Anya ti imbaga ti principal ken ka, kapitan. Ay mas daaw ka no. Tanagado ti limangan nga eskwela kalpasan tinapig sa ato daw. Apay ka no alimangan da. Ay tangarot ti kayat ko ama-aman. Kasano ko makapitan? Mapan ka, iji pagadalan. Ay atap no maamuan tayo no apay. Kasta ka day. Ita ka din ti ipapanmaw. Ay una. Tapno maamuan tayo no apay nga adu tinaglangan kadagiti ubbe. Awan ka din ni kwarog dito'y balay. Mapan kami kumaijik pagadalan. Nay, apay amapan kayo ije pagadalan. Imbaga nga ron ni principal nga adu tinaglangan nga eskwela. Anya ti makagapo. Apay abasit tinapan nag-eskwela. Dayta nga ron ti saludsod. Iso nga imay na imbaga kanya. Amuan nyo no sa dino ti paggapuan dagiti ubeng alimangan. No ijay sentro, wenno ijay amyanan, wenno ijay abagatan. Dayta nga ron ti kayat ko ama-amuan. Iso amapan kami kumakan ni kwarog. Sige, mapan ka ijay paradaan. Amangan no addapay la ijay. Umura kayo kaniyang kail. Lumugan kayo na, tay tulod kayaw. Sa anak alumugan. Ura ibatim ti tricycle mo, ta sumurot ka kanya. Ha? Abay kumasumurutakkan kang kail. Papananta ka day. Ije pagadala na. Ha? Abay amapantay jay kat santa mo't nga agadal. Kang runaan na, santa mo't maistraw. Saan lang nga eskwela kan maestro, ti mapan ije pagadalan. Ura siyak mo't akapitan na. Umay kan taintahan. Imbaga maamapanti kapitan. Kat siyak ti alalay mo. Kasta ka di ang kail. Anya nga minti mapanta aramidan ni jay ayan. Nagado ko aksaludsod mo. Umay kakit din. Apay anapan da kwarog ken kapitan di tapagadalan, maray. Imbaga kano ni principal ken ni Enteng nga adu ti limangan nga ubeng. Awan siguro ti isuruan dagiti manursuro. Na, apay ngay alimangan dagiti ubeng. Iso kano nga ro ti mapandoktalan da Enteng no apay anaglangan da. Kasano kuma? Mapan na damagan no sa dino apurok ti ayan ti ado alimbangan, mare. Apay ngay nga ta. Alangan mo't anaggigiddan da nagsakay. Sakit ket ti kang runaan arason no apay nga aglangan ti maysa nga ubeng. Ay, maamuan tayon to ti makagapo. No apay anaglangan dagiti kaadwan nga ubeng. Anya tinaamuan niya iji pagadalan ka ni Kwaraw, kapitan. Mapan kami ije amyanan ta damagan may. No anya ti parikot da. Taapay anaglangan amin nga ubing ijay. Uwan kapitan. Agdamag kayo kadagiti naganak. No apay pinaglangan dati anak da mapan ag-eskwela. Si kangarodon ti mabate dito'y barangahon. Ta mapan kami ka ni Kwaraw ije amyanan. Uwan, kapitan. Saan kayo masiguro nga agbayag ijay amyanan? Depende No anya ti maduktalan may makagapaw. No apay naglalangan dagiti ubing. Makitam ka diti adda iti masungat tanggal. Ti basit arang tayo no bridge iti karayan. Awanin. Dita lang ti mabali na pagnandag iti ubay no pumalasyo da. Awan pagnandang aggapo dita bangir abantay ang kail. Masapol ngagtitinulong tayo ta iremedyo tayo ti panakasukat ti naanod arang tayo. Sabay masapol tayo ti adwa kayo kan kamayan tapno maisublitin na yan o darang tay. Dapay mo dagiti dadakil akabli ama arama tapno maisublitirang tayo. Sige, pakamuan ta dagiti lalaki di tabangir tapag titinulungan tayo at tarimaanan tirang tay. Nakitak may nagkuyog dagiti agulitag anapan ija amyanan. Adda nga tapaskay napapananda. Didak pa inawis Ti damag kao ket mapanda kano amuan no apay anaglangan amin dagiti ubing at taga ijay apuro. Anya kumangay ti bibiyang na no naglangan da. Apay manursuro day ta abating day. Isungarod ti nagkamangan ni principal.
Mas daaw no apay ang naglangan amin dagiti ubing nga aggapo ijay. Agin lalaing manin atay ta abating-teng. Ay nabadong pagrebengan na ta isuka nga rog ti kapitan. Inkamang dakon kwa na ti parikot. Apay nga, naglangan da ako na. Apay nga ta. Nay, kakayumot pare. Naggapan niya. Napan mi kinita ti parikot. No apay ang naglangan dagiti ubeng. Kahit anya nga tinakita yung aparikot pare. Narbangarod tirang tayo pagnaan dagiti ubeng. Masapul ang matarimaan. Apay pagparikotam day ta. Iyaramidam iti resolusyon Taipan mo ijay munisipyo. Talagang ngayaramidan mi Ang mabayag no yuray mo iti masaknan. Ay kahit anya nga rod nga Masapul ang kabayatan nga agur-uray iti mangtarimaan. Mga ramid tayo pa iti mabalinda apagnaan. Agbanbanog ka lang pare. Nalakayat agaramid iti rangtay. Ay dita kayan. Natapimba nawon. Di na kayat ti tumulong. Anya kinaduktalan nyo. Apay ang naglangan dagiti ubeng. Nayanod gayam tirang tayo pag naandaan tay. Ay sos, kasano nga rudan? Kaasida no awan sa bali adalan no saan nga ijay. Magnada iti bantay, nawatiwat unay, tadayo mo ti jay. Anya nga tikunan ni uncle mo nga aramidan niyaw. Kabayatan ka nung aururayan ti tulong ti gobyerno, da kami ti agtitinulong ang mga ramid iti rangtay. Takaasimot dagiti tattao nga aggapo ijay. Masapul nga no sakti magnama pa ni bantay. Tay nakibaga ka dagiti lalaki ijay nga agtitinulong kami antay. Kwarog, tapno mabibiit. Damag ko nga addabak ng abalikbayan nga agnanaod ijay. Kay kayat na kanu ijay, tanaulimag. Kung ka nawan tay, nadamag kumutday ta. Nabiit ka nawan naggapoy di Amerika. Anyati ko na dagiti lalaki iji napanan. Maragsakan da ang kail. Mangisalog da kanu iti kayo kan kawayan. Nasaya atap no saan unay nga adu tilangan dagiti ubeng nga agapo iji bantay. Tainak mamut ibaga ka dagiti mayat at tumulong dito yang kail. Una, tapno mapantayon ijay. Itarimaan tayo. Ayan nga gayam dagiti aramaten tayo lansa kan paggalawt. Inalan ti may sa atanod pati martilyo kan ragaday. Inahus ko gayam ni tata ba daw, ngam di na kaya ti umay. Ingaraw naman ti kinasadot na kan kinapaidam na. Di na kaya ti tumulong no nakakastoy pagkasapulan ti kabarangayan. Ay nakasukat mat ni pari ba daw? Mapansiguro ijay ilay, nga awan mo't agbiyahe at tricycle. Awan tanapan amin dagiti driver at imulong iti maaramid arangtay. Pay mo't akas jay day jay akaba dong. Saan ama nagarayat? Nga rud no isunto ti agkasapulan, awan to siguro ti mayat ang mga rayat kunkwana. Agnakam to nga taan no mapasamak ti kasta, maray. Saan ko maamapasamak day taa? Ang no iso ti pagnakman na, ay adamot pagsayaatan na. Daytoy akaadu tayo, no agtitinulong tayo. Mabiit malpas ti trabaho. Udno dahi ta ko namang kail. Adu ti may tumulaong, nangitugot dahi ti kawayan kan kay-kayaw. Pagsayaatan na no kastoy nga agtitinulong ti bumarangay, tama biit amalpas. Nurayan tayo pa iti resolusyon ngayon panyo ijay ilay. Adu pa iti pagdalanan na nga opisina, sakbay maaprobaran. Una, sana basta kid daw, adan. Dapay nang ikuan ng ibaga, ngayon bagkan no talisto kang kail. May mayat matlang ti agserbi asi pupudnaw. Tapno kay kayat na tayo. Damot sumungat alakay nga nakaduana nakaawit iti karton ng kail. Ginabiit pa'y asimang patabalik bayan day ta. Kasta ka diyang kail. Isugayam day ta alakay iti kung kunada balik bayan. Anya nga tati awit na. Nakakarton ba't?
Saan pa'y amay may sa tinakaawit iti karton? Ay, hindi suna mo't iti ayan dagiti kakadwa nga trabaho ang kail. Awang agpasa. Ay, aginanada nga ta dito'y ayan ti maararamid arang tay. Ay, kita, linukatan mo't tila kay ti karton ang kail. Asit ganta. Diyan makatrabaho. Iso siyak ti agpamiryenda kakapsat. Ay, nagsayatan na po balikbayan. Sa pa'y makain-inom kan mabisina ka na po balikbayan. Magan kayo iti tinapay. Kaya nadamot soft drinks dita, babaro. Ano tinalami? Damo ka do kayo. Bagtadabas tuyaw sa bayan arbatirang tayo po balikbayan. Ila ko kumati anak ko, ngam saanin. Ipamiryenda klangan kadagiti magtitinulong. Amang isubli itirang tay. Inton na puro barante resolusyon. May taramaan to na itaw, kat may mayat tao na po balikbayan. Kaputa makita, asay sasaya at kayo, kan si aayat kayo magtitinulong. At aited ko akong kunayo. Ha? Apresyarak ti ganwat yo. Ay niya nga ititid niyo ha po balikbayan. Sagutan kayo amin iti dolyar. Ano ti ornong ko adolyar? Ngam saan ko ama itugot no matayak. Ikan na kami iti dolyar apo balikbayan. Pakalaglagi pa nyo mat kanyak. Akas ka barbaro ka baranggayan nyo. Naikamang ti anak ko dito'y. Makita, ket nasaya at gayam ti kababalin nyo. Ay nagsayatan nga makaigamak matlangan iti dolyar. Kaya't ko nga iwaras ka dagiti naayat ama nagtulong. Iti pakasapulan ti kabaranggayan na. Anya ti kunam tuyang. Winarasan ti balikbayan iti dolyar dagiti nagtrabaho ijay rangtay. Wen, nunapan ka kumamot, di adda kumamot dolyar mo. Ay nagsayang ay. Napanak kumamay. Si kanto mga main, adda papaidam mo, iso anarigat mo't asumreken ka ti grasya. Grasya, jay dolyar. Nawadwad pa'y adolyar tinwaras na. Hinton maminsan, tumulong ak tumay. Tapno may kanak may iti grasya ako nam. Sa kala tumulong no adda amom ama iwaras. No kat adda meeting, di ka pa'y mapanmakimiting. Ha? Iting, wano makanla ti paglaingam. Nalpas ka din tirang tay nga inanod tinapig sa ato daw, inteng. Una. Ada pa'y dolyar mi amin ang nagtrabaho. Ni pare badong saan natin mulong. Di pa'y nakakita iti dolyar. Ay, dolyar kunam. Pangalaam kumamot iti dolyar. Inwaras di balikbayan nga agnana di di bantay. Ah. Isupay ka ti nagpamiryenda kadagiti kakadwa ka nagtrabaho Aya, ay, nagsaya tenday ta balikbayan. Saan ana imawt? Iso siguro abimak nagtakas jay ti kababalin na. Ay, nakaawat kayo iti dolyar. Ay nakatulong kayo pa'y kadagiti agnawd ijay. Ay, saanen nga aglangan dagiti ubeng, taadan rangtay apag naanda. Ay na, doble tirak sa kubanang. Nakatulong ak. Ada pa remembrance ko dolyar. Ni ba daw, di na kaya ti tumulong. Awan dolyar na. No ada may sa iba nad makapaisem dem isumetla enti mabalin manghugi iti dakel riribok iti uneg ti pamilya, day taket ti baset, panagpabaya ken ti saan nalawag panaki-istorya. Kastoy ti nabrugi iti istorya ni Kapitan Enteng. Iti may sa igagamay gaal daw, agsagsagana iso na nga mapan iti munisipyo ta ada meeting na ken ni Apo Mayor. Niyem sakbay pay arumuar, napansin ti asawa na nanapig sa unay ti banglona. Nagwisit isuna iti nangina di pa banglo, may sa botelya nagdatad iti sa laribo, ket kastala unay ti panagtalet na nga makaitabon dayta iti kinakurang na. Niyem dito'y tayo mapaisem ken mapasing, tauray kasano ti kinangina ti pabanglo, no saan kapay nagdigos, saan ay maliklikan ti kinapudno. Imbaga na nga nagwisit met iti baset danom, kasla dayta laket umdasen. Niyem ti asawa na, makaamamo iti amin igawikan pandet na, saan ay napatalged.
Pinilit na ni Enteng nga agsubli iti pagdigusan. Saan laeng dagiti takiad na ti basaen, saan laeng panaglami saan ti rupa, no diket pudno panagdigos manipod ulo aging dasaka. Kaslaubing ni Enteng nga agpampanunot iti adumarason, tamabuteng mala daw iti meeting, niyam ti asawa na ket kinunana ginasaysaya at pay nga saan mapan mapanmet laeng damang babaen iti bagina ken iti pamilya. Ket dito, uray nakakatawa ti eksena, adamet laeng baset kinapudno makasugat. No duma, dagiti tatao kaasidegan tayo ti mangibaga kada tayo iti banad isaan tayo kayat edenjen, saan gaputa kayat da tayong ibabain, no diket gaputa ay ayaten da tayo ken kayat da inasaysaya at tila nga tayo iti sango ti sabali. Kalpasan ti napaot ay panagpabulag ken panagpapakaasi, nagdigos met ni Enteng, nagsukat iti na dalus ibado, ket napan iti munisipyo kasla baro ti biadna. Idyay nakikadwa isuna ken ni Kapitana Gina. Naimbag ti panakasaritana, nalakati panagkatawana, ken nakita dagiti daduma nga agkakadwa ken naragsakda makituto. Inawis ni Kapitana Gina ni Enteng nga mapan iti balay na taada party ken ada met baset trabahot, kayat na nga ipatulo. Awan ti dikes iti dayta, takas kapitan, gaganggay ti panagtitinulong dagiti opisyal iti barangay. Niyam ay di nagsubli ni Enteng, imuna ti angin ti chismis niyam iti kinapudno. Nibado, lanalaeng unay imang padas imang pabak ng iti baset napaliw na, nang rugi imang ibagbaga nga ada, chicks ni kapitan. Dito nang rugi ti makapakatawan dem makapadanad ipanakaawatan. Ti chicks kayat asawa ni Kapitana Gina ket dagiti Orbon emano, dagiti sisiw itaraken na tapno agbalin ipanggadan ken pangkwata. Dem ti chicks naawatan dagiti makensismis ket may sa pintas babae mabalin ikarelasyon ni Enteng. Isu nga idi na ibaga dayta iti asawana, napardas nagbalin apway ti baset esenyas. Napananot na tinanina G pabanglo, ti panagdigos ni Enteng kasla bigla ay nagbalin ikanayon, ti panagbayad na iti sango ti sarming, tinalinis ebado, ken ti panagdaras na mapan iti balay ni Kapitana Gina. Amin dagiti gaganggay detalya, idi na dadae ti panagtalek, nagbalin ipamaneknek iti basol saan pay napatunayan. Ay, kastamet ti nakarodrigat ti selos. Saan nga agur-oray iti kompleto di kinapudno, agaramed iti bukod na nga istorya, agikabil iti kayat na ikayat ti puso pagbutnan, ket sakbay pay makapagsao ti maysa, nalpasen ti panggedeng. Impakita ni Enteng ti panggap na laeng ket tumulong mga ramid iti kuluhan dagiti manok ni Kapitana Gina. Niyem gaputa saan nalawag ti panakaibaga naman ni Pudrugi, ket gapumet iti narugit panagsosa o dagiti aglawlaw, saanen ikayat ti asawana idungged. Pinawin na ni Enteng igrumor iti balay. Kinuna na nga mapan isuna, saanen ikasapulan da agsubli. Inurno na dagiti kawes na, pinapanaw na, ket iti unag ti katawa ti drama, marik na tayo ti sakit ti duwag tatao nagayat niyam saanen makaamo no kasano ti addingged. Ni Enteng, na ididamo ket adpaspas naglaeng ken adpalpalawag, narik na met ti panakabigla. Kasano iti may sa kuluwan ti manok ket mabalin mangyasidag iti panagsina ti pamilya? Kasano iti sawi, chicks ket mabalin makakak iti balay? Niyem tinapaypayso, saan laeng dayta isaw ti problema. Ti problema ket dagiti banad isaan naibaga iti umno itiempo, dagiti panagdoadwa isaan di na mag-isipapanunot, ken dagiti tatao nagragsak, nanibukal iti chismis. Ket kas addingdinggeg, saan tayo makaliklik sumang atirik na, no adala ko may sa inagtal na, no adala ko may sa inagsao iti ulayem, dendyam peti si bubukel, nalabit saan nakadanon iti kasta di sakit. Niyam iti sumaruno ipaset ti pakasalitaan, nakita tayo manen ni Kapitan Enteng iti sa Bali Europa, saan laeng ikas asawa naeraman iti nakakatawa di panakaawat, no diket kas later masapul na a desisyon para iti kinaimbag ti umili. Dimawat ti principal iti tulong na taado dagiti ubing saanen mapanagadan. Iti damo, kasla simple lang ti problema ti absenteeism. Mabalin ipananoten ti daddumang nasadot dagiti ubing, awan ti interes da, weno saan ida inapagsagana dagiti naganakda. Ngem saan nadardaras ni Enteng manghukom. Napan isuna ken dagiti kakaduana iti amianan ipaset ti barangay, dinamag na dagiti pamilya, ket sa diayda nakita ti pudno makagapo. Tirang tayo pagnaan dagiti ubing iti kalayan ket inaanod tinapigsa itudo. Awanen tinatouched paglabasanda.
No pilatenda ka magnada iti bantay adayo na daras ken napegdan. No bumaba iti karayan, mabalin ay maano ti basit e saka ti ubing. Ket dito'y agbaliw ti katawa iti napno ay panagpakasiknan. Dagiti awan iti classroom ket saan ay naglibas gaputa dida kaya ti agadal, di dalaeng maadanon ti pagadalan. Iti tunggal aw daw ay mapuko, ada may sa election dida maadal, ada may sa ipanggep ay kasla umadayo, ken ada may sa naganak ay mangted iti nadagsen ipanggedeng, ipapanti anak iti peggad, weno pagtalina eden iti balay. Nakita ni Enteng Dano agur urayda iti official proseso, resolution, papeles, perma ken aprobasyon, mabalin ay mapalabas ti adupay na aldaw. Saan ikayat nagisuplinan ti linteg, nem na amuan na maadda banad ay mabalin na aramiden dagos. Nangawis iso na kadagiti lalaki iti barangay. Nang wernong da iti kawayan kayo, martilyo kantali. Dagiti driver saan pa'y nagbiyahe, dagiti manalon ay nakalpas iti talonda, dagiti tatangken lolo, nagtinulong da amin. Awan tinagdamag no mano ti bayad. Awan tinaguluray iti kamera weno papuri. Tinakita laeng daket dagiti ubing ikayat da ay makasubli iti pagadalan. Ket daytoy ti pudno ay napintas ay puso ti barangay, no ada may sa problema, saan iisika, weno, siya, ti mangsango, no diket da tayo. Ti tunggal pa nakataga iti kawayan, tunggal pa nangigem iti rangtay, tunggal ling et bimaba iti mugingda, kasla pa nangibaga, saan nina ipalubos ay mapuko ti masakbayan dagiti anak mi. Ada met ni Bado, na idi kasapulan ti tulong na ket kasla kanayan na ada sa bali ipapanana. Mabalin ay napanag pa siya, mabalin ay nadinana, weno mabalin ipinanunot na nga aramiden metla eng tidad duma. Niyam ay dinal pasenterang tayo, dimting ti may sa balikbayan na nakakita iti napintas ipanagtitinulo. Nang ted iso na iti makan, mainom ken tinapay kadagiti nagtrabaho. Kalpasana, kas pamaneknek iti panagyaman, nang waras iti dolyar kadagiti timulo. Ay, idi nanggig ni Badong ti dolyar, nagdaras tirik nana. Nem naladawen. Awan ti dolyar para iti saan ay nagtrabaho. Ket tito'y tayo manen mapaisem, nem adda napig sa eleksyon, saan tayo kuma ay tumulong gapulaeng iti gongguna, nem no dumting ti bendisyon, kadawyan ay maited dayta kadagiti adda iti tiempo ti panakasapol, saan kadagiti sumangpetlaeng no adda maala. Iti kamaudianan, nagsubli dagiti ubing iti pagadalan. Nabukal manen ti dalan niya agturong iti panggepda. Ni Kapitan Enteng, na iti sa bali na aldaw ket mabalin ay makapakatawag po iti kinatangken na, kinakuran na iti panagdigos, weno saan nasaya at ay panang ilalawag na, dito'y impakita na nga adda met ken kuana ti puso tipod ng ilida. Niyem dagiti dua nga istorya ket adame may sa na pateg ipagtaenan, ti may sa balay ken ti may sa barangay agtalinad laeng inatid kerno adda panagtalek, panaki-istorya ken panagtitinulo. Ti pamilya mabalin ay madadael po iti may sa di saan nalawag isaw. Ti masakbayan dagiti ubing mabalin ay malap po iti may sa nadadael alantay. Niyem no agdingleg tayo sakbay na agukom, no agdamag tayo sakbay na agputot, ken no tumulong tayo sakbay na agur-uray iti gongguna, mabalin ay maisalakan ti relasyon, mabalin ay maurnos ti barangay, ken mabalin ay mapasubli ti namnama. Ta iti beag, saan amin chicks ket pakasiknan, saan amin ipanagdigos ket pamaneknek iti panaglipot, ken saan amin erangtay ket naaramid iti kayo ken kawayan. Ada dagitirang tay ibuklen iti panagpatawad, iti kinapudno, ken iti panangawat. Ket no ada pa iti tiempo ay mangipataros iti puso, mangdingdeg iti asawa, mangtulong iti kaaruba, ken mangitandudo iti ubing gaad turong iti pagadalan, saan pa'y naladaw ti amin.